Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo čang mâo bruă hưn dah kơ ayŏng adơi ƀôn sang drei. Kâo pô, Mă Sơn. Snăn, brơi mdih kâo ƀuh, kâo mđung đĭ leh. Ñu pia anăn kâo čang ngă lý lịch. Si ngă čang bruă kơ lý lịch. Jing bruă lý lịch anai jing msĕ si kâo pô. Hlei anăn, ti thŭn kiêng. Ti ƀuôn dôk, hlei amĭ ama ñu, ayŏng adơi ñu, amai adơi ñu. Arăng čang djă pioh. Ih hmư̆ hing kah? Ka djŏp ôh ih hmư̆ hing anăn. Ală ƀuh lŏ, Yuăn pia 100 lần nghe không bằng một lần thấy. 100 blư̆ hmư̆, ƀu ƀăng hmư̆ ôh, sa blư̆ ôh, ƀuh ôh. Snăn ti čar Mi anai hĭn Y Duen Ƀuôn Dap, Bĭt Khơng, Y Bion, leh anăn Bli, phung mĭt wa drei anăn. Ñu blei leh sang čang sang mă bruă kơ anak djuai ana Đêga drei. Si ngă čang brei ngă lý lịch anai, čang thâo kral. Ti anôk ƀuôn ih dôk, leh anăn ih, ya anăn bruă ih mă. Sa hrơi adih, Đêga drei mâo lŏn čar arăng čang tăm nua ba kơđi. Si klei tăm nua ba kơđi, Yuăn pia anăn, msĕ kâo lač tăn, đe tăm nua ba kơđi, si Yuăn lač tăn bồi thường. Mơdah anăn brei prăk, msĕ si tơ pia anăn prăk mlan ih, prăk lương ih. Snăn ih ngă mơ̆ng anai, ví ih hưởng mơ̆ng anai. Tơmơ̆ ih ngă ih tham gia năm 2001. Truh kơ anai ih dôk tham gia mơ̆ hă? Mă dui mnuih anăn dôk hơdip hă, djiê hă? Snăn đa đa dôk ngă khăn Mi, khăn Prăng. Khăn anai dih, brei ih pô čih čih, anăn ñu, djuai ana ñu, ti ƀuôn ñu dôk, arăng čang thâo. Snăn kâo hưn dah anai, dua blư̆ anai lĕ êlâo dih kâo brei ngă lý lịch. Từng cá nhân. Ñu mâo quyền lợi tơdah drei hơdip, drei được hưởng. Drei djiê, arăng ƀuh lý lịch drei anak čô drei dôk ƀơ̆ng. Dôk prăk drei mă bruă. Snăn yơh hlăm klei đăo ñu lač, arăng lu pô Yuăn ñu lač snăn mơh, đe lač mơh. Ñu lač hlei pô đăo, srăng bi mtlaih. Hlei pô mă bruă, srăng mâo klei mưn. Snăn drei ƀuh, ti ala čar Mi anai, Yuăn pia anăn, đe pia anăn tuh blư̆ hmư̆, ƀu ƀăng ôh sa blư̆ ƀuh. Snăn arăng dăp dưm leh. Sang Đêga ala dăp ngư drei. Ñu pia Central Highland mơdah Central, dôk sa ñu či mâo dua. Ñu pia mlih ala dăp ngư Đêga. Mơdah Đêga ala dăp ngư. Snăn kâo čang blŭ hưn dah anai čang brei ayŏng adơi ƀuôn sang drei ñu pia lưu ý, leh chú ý kơ vấn đề. Snăn yơh, anak Đêga drei phŭn dô mâo phŭn than ôh, mă bruă. Ênuk msĕ si đưm êlâo anăn. Sổ sách Yuăn pia anăn, gửi nao anăn, gửi nao anăn mơ̆ dih anăn ƀing mâo ngă lý lịch ôh, ti dlăng anăn đôč, thâo kral anăn đôč. Msĕ si Mă Sơn. Thŭn kiêng ñu, ƀuôn ñu dôk đôč leh anăn mă anăn suăt ƀơ. Mâo ghi chép ôh yơh, suăt ƀơ thŭng răk. Anai arăng pia lĕ 4.0 leh, drei mrâo anai đôč. Tui si kâo djă hlăm điện thoại, ñu pia cảm ứng anăn ñu mơ̆ng năm 2010 anăn ñu. Truh kơ anai đôč, mrâo anai đôč. Bơ arăng tơ ñu pia lŏn čar arăng mdrŏng sah leh arăng yua anăn, ñu pia anăn dôk 4.0 anai leh, chuyện nhỏ arăng êlâo leh, arăng tơ mâo êlâo leh. Snăn drei mâo mrâo mâo. Arăng dùng laptop, anai laptop, loại laptop, ñu đa dạng, đa, cảm ứng anai laptop bình thường anai loại dạng anai dạng dih, arăng mâo mơ̆ng sui leh, drei ka mâo. Pơ msĕ si kâo rơđah lĕ ƀiă kơ klei mă hiăk ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên, ñu dôk ƀuôn Hai Klôk, Hai Riêng. Hai Klôk kơ ñu, ñu anăn, ñu msĕ si ñu nao dôk ƀuôn Mei ƀuôn Khit anăn msĕ si ñu dôk mơ̆ ƀuôn anăn. Anăn yơh prăk myơr, đa bruă anai rơđah dih anăn brei myơr, brei ñu čih ƀơ sô ñu lač, čih dŭm pơkŏ ñu lač. Arăng giáo sư tiến sĩ, arăng ăt čih ghi, arăng pia ghi chép mơh. Thậm chí, arăng pia tổng thống hay là phó tổng thống mă bruă prŏng, ăt dưi ghi chép mơh, sĭt ăt dưi ƀơ pơkŏ. Mlâo anăn ih ba tăn tač tač mlâo anăn wơr anăn. Msĕ si arăng glê ƀai klan khan kơ dŏ brei mdăng čĕ anăn. Nghe anăn mdăng čĕ, mdăng čĕ, mdăng čĕ, ba tač tač tăn wơr yơh. Sĭt wĭt mlâo anăn sĭt, ih mtô kơ đa lač ta. Lač lŏ, snăn anăn msĕ si arăng brei sa čô anăn blei ia. Bi mâo ti Việt Nam ti ñu pia ia dŏ anăn Bí Húc, mơdah Number One. Tơ anai msĕ si ñu pia Em Loi, mơdah anăn Carabao. Ha, mơdah anăn ñu pia anăn luă em kăn. Ƀiădah nghe nao, nghe nao, blŭ nao, blŭ nao, ƀiădah tač nač tăm, tăm blŭ mbĭt mơdah anăn. Wơr yơh. Lŏ wĭt lŏn lŏ. Snăn ƀu ñơ̆ drei pia, ƀu ñơ̆ drei anăn, ƀu klei mĭn drei anăn, mĭn ƀu tŭ kơnơ̆ng ôh. Wơr, anăn arăng čang sô săč. Anăn kâo čang hưn dah kơ drei čang pơčih lý lịch. Cá nhân ih, hma ih, arăng luč, arăng mă, hlei pô mă. Mơdah ih djai, arăng krư̆ kơđăl, tơ anŏ tih hrơi djai mlan djai. Laih anăn krư̆, yua klei dŏ arăng krư̆. Arăng čăm ƀing anei kơnua hlei arăng čăm, arăng thâo krăn. Ƀuh kâo lač snei anăn chắc chắn, kâo hưn thơ anăn chắc chắn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu lên án kâo, laih anăn, laih ñu cảnh cáo. Ƀing ayŏng adei đăm brei ngă, đăm brei ôh mơ̆ snăn, blŭ mơ̆ snăn. Ơ, kơ anei brei mơ̆ snăn ôh. Ih brei pô tŭ, pô tŭ, ƀiădah hrơi anăn, ih ngă anăn jing mâo quyền lợi, ih kơnăl kơčoi hrơi tơi. Snăn Đêga kâo rơt lĕ rơnŭk anăn thŭn 1975 kâo mrâo kiăng, amĭ ama kâo rơt lĕ snei ñu lač. Đơ hră mơar nao ling khan Mi, Thiệu, laih anăn khan Bộ An, khan lu khan yơh. Truh kơ djai, suăt wê hĕ. Mơdah anăn, huĭ tơ kơnuk kơna Cộng sản anăn hiăk hĕ čoh hĕ. Truh hrơi tơi anăn tui duah mơtam, tlăk mơ̆ mâo lŏ, mơ̆ mâo bằng chứng lŏ jing. Luč yơh jing. Pô phung ih luar luar dih anăn, mâo ñu. Ih ƀuh mơ̆, phung khan Mi, khan Prăng phŭn dô. Phung Mi Prăng anăn tui duah. Msĕ si Mari, ƀuôn Hai, xã Chư Mtao, huyện Mơdrak, tỉnh Đắk Lắk. Ñu djai laih, Việt Nam djai laih ñu nao. Yua dah ñu HO. Ñu pia, viện, cái viện HO. Mi tui duah ñu, ñu mâo hră mơnă ƀă arăng ƀâo, arăng pia, arăng ƀâo lĕ ñu nao čar Mi. Pơ anăk Đêga drei đưm đă ngă lŏ, ngă bruă cách mạng kơnuk kơna Cộng sản anei sĭt ngă. Đang lĕ ñu čih sổ sách, ñu mâo čih sổ sách ñu lač. Ih ñu lač sĭt ñu lač. Ñu lač snei. Ih ru čem rông mơi wĕ, ih ru ba boh pha boh kơtuang mơi wĕ, ih ru mgam dăp mơi wĕ. Mă bruă mĭt wĕ, hrơi tơi anăn. Mơi mâo sai huă, ih mâo sai huă. Mơi mâo djăm ƀơ̆ng, ih mâo djăm ƀơ̆ng. Mơi mâo tơ đĭ, ih mâo tơ đĭ. Cuối cùng ñu pia ngă giải phóng lĕ tơngă. Sĭt ngă. Ñu mâo tih hră mơar ih, tih hrơi ih nao mă bruă. Lŏng ƀu mâo. Tih thâo blŭ ñu lŏ. Ñu blŭ kơ ƀơ̆ng đôč, ñu mâo hră mơar. Snăn ih đăm lĕ bŭt săp lơ̆ lŏ ôh, anăn mơ̆ng kơnuk kơna Cộng sản. Đưm đă đă hlâo tih, drei ka mâo 4.0 ñu pia rơnŭk anei luk, ñu pia công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Laih anăn 4.0, lĕ thời kỳ 21 leh. Ih ƀu dưi lăk khŏ nanao ôh, ñu blŭ hŏng ƀơ̆ng ôh. Brei ƀuh Yuăn pia phải mâo chứng từ, mâo hră mơar, mâo chữ ký. Snăn kâo čih ñu mâo tlâo čô. Tal sa pô hră, tal dua anăn pô čih hră, tal tlâo anăn pô krơ̆ng. Mơdah tal sa pô čih hră, tal dua pô hră, tal tlâo pô krơ̆ng. Ñu mâo tlâo čô ký. Pô čih hră, Yuăn pia người lập biên bản. Người đứng biên, ñu pia người lập biên bản anei. Mơdah người, ñu pia anăn, đứng, ñu pia đứng biên bản anei. Laih anăn ñu mâo nhân chứng lŏ, mâo tlâo tơpĭt. Snăn ih kơ cung cấp thông tin Yuăn pia. Lĕ mơi srăng ngă, mơi ƀu ngă, mơi gửi lăm tih ñu srăng ngă, mơi mâo lĕ mâo. Ƀiădah mâo anăn, mâo klei đê, thêm thê mâo. Čang klei Yuăn anăn, drei mâo yua klei Yuăn anăn, yua klei Jrai, klei đê drei. Klei anei, hră anei jing brei čih čang đê kâo hưn dah čang brei ƀuôn sang drei thâo. Đa mâo mâo ôh, ƀu thâo ôh jing. Đa lač čang ñu huĭ snei ñu lač čang brei kơ ñu, ñu mă thông tin drei, ñu sĭ ƀơ̆ng thông tin drei. Ƀu thâo săng ôh. Arăng plư di ih, arăng čăm djai di ih. Brei arăng thâo ôh. Kâo rơt lĕ klei bi mâo ƀiă kơ klei sa čô mnuih sĭ mnŭ. Sa čô mkăn blei mnŭ anăn, wĭt kơ sang yơh. Snăn ñu rông mnŭ anăn sĭt ngă. Truh mlam anăn mnŭ anăn tlaih lĕ mnŭ anăn wĭt kơ sang ñu pô. Sĭt ngă pô sang ñu ngă, ñu hlŏng mă čô ƀơ̆ng yơh. Truh guah anăn pô anăn tui duah mnŭ ƀu lŏ ôh, sĭt thâo lŏ. Anăn kâo čang glĕ mŭt leh khan Đêga, ala dăp ngư drei. Ƀiădah đầu thú, hiểu không? Đầu thú sĭt ngă, đầu thú arăng mâo quan tâm ôh msĕ si lu pô hrơi tơ Thái Lan anei. Wĭt mâo mâo báo cáo tơ UN ôh, arăng čăm tŭ ôh mơ̆ ih, arăng biêng tŭ mơ̆ ih, arăng djai tŭ mơ̆ ih, kơ yua dah ih mâo hưn dah UN ôh. UN không có quyền can thiệp. Tơ ih čang wĭt, ih phải thông qua UN. UN ba ih wĭt, tơdah arăng čăm biêng tơ kơnua ih, ih mâo bằng chứng. Blŭ hŏng UN. UN có thể giải cứu ih, UN có thể can thiệp ih, UN có thể quan tâm ih. Ih thâo săng mơ̆ klei kâo lač. Snei đăm tŭ ôh thâp tuê, lĕ sô jan anei, mơ̆ săp mă sơ̆n anei yua bĕ. Mlŏh kâo lač blŭ lăm thê mlŏh nŏng čang mă sơ̆n ƀuah ih hă. Mă săn čang ƀuah ih ôh. Ơi ih. Met khua ăm dôn ƀôn sang. Tôm trĕ kua bruă anai lĕ dih hrăm hră ar thâo. Ƀơi rah. Čang hmư̆ kâo blŭ. Čăk mơ̆ hă, čăk ôh. Kâo mơ̆ čang blŭ ôh, mơ̆ djơ̆ ôh, kâo blŭ anai ƀu djơ̆ ôh mơ̆. Tleh. Snăn brơi jih jang drei thâo, drei mâo lý lịch. Si lý lịch ñu liên quan djuai ana drei, ñu quyền lợi kơ djuai ana drei, quyền lợi kơ anak čô drei, quyền lợi kơ drei pô. Snăn đăm tŭ thâp tui lui săp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn anai phung Israel đưm đă ră hlâo dih ñu hmư̆. Ñu đaŏ kơ Ơi Adai leh, ñu huĭ pŭ kơ Ơi Adai leh, tui si ñu čih hlăm 10 mta klei bhiăn dih, amâo jăm kăn anăp kâo. Êngao kơ Ơi Adai, amâo kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Ơi Adai. Snăn anai ñu leh ñu kơkuh pŭ Ơi Adai yơh. Sa một thời gian Yuăn pia. Leh ñu lui wir ñu kơkuh pŭ kơ jăm kăn. Ñu jăm kăn čang ngă. Jăm kăn ñu kơkuh kâo, anŭn dŏ ñu kơkuh kâo, Ơi Adai brơi. Ñu jăm kăn brơi kơ ñu. Snăn klei wah lač ñu kâo, hrơi adai kâo lŏ kăm pha ayŏng adơi kơ klei wah lač. Anŭn klei wah lač drei anŭn Ơi Adai mâo ñăm lơi Yuăn pia anŭn kơ yua dah drei wah lač mâo djơ̆ ôh, klei Ơi Adai čang Ơi Adai ƀu brơi ôh. Snăn kơnuk kơna plư ih anai hĭn anai lĕ, ñu brơi sang ih kra pơ̆k ih kra sang anai ñu mâo chương trình 134, 135 đến năm 2030. Snăn ñu xóa nhà tạm 50 triệu đôč. Hlăm anŭn sĕ si rơnŭk Võ Văn Thưởng, ñu nao mă ti dŏ čar Ý ti anŭn ti anŭn. Ñu mă dŏ nguồn Oria anŭn, prăk arăng brơi anŭn xây dựng cơ sở hạ tầng, cầu cống bệnh viện anai dih. Ƀiădah ñu ƀă anŭn ñu xóa nhà tạm ñu pia 134, 135 ñu, ñu dự định ñu nao năm 2030 dih. Snăn ñu brơi lĕ 50 triệu đôč, kâo brơi 50 triệu ih kra wơr ôn ƀu jing ôh lah, kra sang ih ƀu leh ôh. Ƀu ñu brơi anŭn ta mă mơ̆, jing đe ta mluk. Kâo khẳng định, kâo dám nói như vậy Yuăn ta mluk. Ih phải động não lên, ih phải tính toán, ih đăm hưp ôh 50 triệu dih. Ih bỏ ra mấy chục triệu, 100 triệu, thành 150 triệu. Trong đó ñu phát sinh trên 160 triệu. Leh anŭn ih mâo prăk ôh, ih nao vay ñu, ih mă lŏn sang anŭn ñu čang lŏn hma, lŏn sang mơ̆n. Ih vay ñu, lãi. Snăn tơdah ih rai mă, rai mă đuaĭ tla ôh lãi sang ngă, ñu pô ih sang, ñu sang ih anŭn ñu được hưởng, ñu có quyền thu hồi. Ƀuh mơ̆. Ih mluk kơ brô. Mluk kơ hăm dih.